Ok, mbala niavanao tery ty tany ndraiky koa zegny ty andeha agnazava aminao mahakasiky ny éducation financière fô poaka kely ny sotra araiky lavabe teo igny eky zegny. Donc fa vognono anao zo ty mitandregny tsara amin'ny raha andeha zavaiko zao ty zegny. Tsara zegny anao zao ty mahazo stylo hely anao angalan-tsoratra amin'ny raha azavaiko eto. Satria i raha ty volaniko tsy misy mampianatra à l'école fa anjaran'ny tsaraikaraiky tia recherche ihany zegny mahita izy de zay mitady mahita zay magnompo mbaravaragna misy anokatra ny tragno. Ke navy zay zao ty nokatra tragnonao raha ohatra ka anao zegny mba mankafy ny fianaragna ara-bôla, éducation financière, mianatra vôla zay. Satria mety gaga anao zany vôlagna hoe mianatra vôla. Tiako volagna amizay zegny mila managna éducation financière zegny anao voalohany aloka anao tonga amin'ny liberté financière. Donc zegny karaha ty zegny ataonao magnano recherche zegny raha ohatra ka mila fahalalagna ara-bôla zay zegny anao, mila fahaizagna ara-bôla de agnatin'ny ara-bôla zegny misy raha tsara ho azontsika honogno zegny i raha efatra ty zegny tsotratsotra fô ninaka ty fa raha hitidriky laligny momba ty zegny anao zava vidéo raiky teo igny hoe mahakasiky ny mpampianatra tegna fa expert mampianatra izy toy ny Robert Kiyosaki, T. Harv Eker, aveo zegny Wesley ambelako am'le ambany ato. Fa ny raha azoko honogno zegny amin'ny éducation financière mila miinvestir zegny anao, mila mampiasa vôla zegny anao aveo eky mahazo bebe kokoa zegny. Ty zegny raha tsy aboenao aminazy zegny. Tokony alainao honogno zegny raha azavaiko ty zegny. How to make money. Zay zegny ataonao recherche. How to make money. How to make money. How to make money baby. Tenin'ny anglais zegny how to make money. How to make money. Karakory zegny atao mampisy vôla zegny. Izy zao ty zao danlock ty tsara koa zegny angalanao stylo volaniko anoratanao le raha volaniko eto fa mety hoadignanao zegny izy ka tsy soratanao. Danlock 5 ways to make money. Lalagna efatra zegny entinao mampisy vôla zegny. Tsara zegny nahaizanao langue anglais mba misy koa zegny anao mba malakilaky be ty zay misy fagnontaniagna hely tiako ambela aminao zegny. Ino zegny antony mahatonga anao mianatra tenin'ny anglais aloha? Ambela aminaka amin'ny commentaire ambany ao zegny valin'ny raha zay zegny. Satria raha ohatra ka anao zao ty mahay miteny anglais, mahay mivelatra bebe kokoa zegny saigninao. Mivelatra bebe kokoa zegny saigninao ary mahita raha fontry ndraiky zegny anao. Mbala fontry raha hitanao zao ty ka zegny raha hitanao raha ohatra ka mahay miteny anglais zegny anao na hoe mahay comprendre na mitandregny na mizaha mahakasiky langue anglaise zegny. Satria naka zegny basé amina langue anglaise. How to make money baby. I think you listen what I'm saying right now. Zegny ty danlock magnazava izy how to make money. De en français zegny izy hoe comment gagner de l'argent. Gagner de l'argent. Comment gagner de l'argent 20 € en 1 heure avec cette application gratuite. PayPal zegny izy eto. Izy ka mbala tianao zegny andeha agnazavako hoe karakory manokatra ny compte PayPal zegny amin'ny vidéo magnaraka, tsara zegny anao misabone agnatin'ny chaîne ty ato mba misy zegny izy miakatra malakilaky zegny vitsika de mizara fo zegny za aminazy zay zegny. Satria ny azahoagna ny vôla malakilaky zegny ny fahaizanao mampiasa lera. Tsy haiko zegny aiza tany mampiasanao lera amin'izao ty zegny. Zegny comment gagner de l'argent. Ohatra za zao misy vidéo amty. Misy za vidéo hoe comment gagner de l'argent. Raha hoe ataontsika hoe afaka magnano recherche anao miaraka aminakahy zao ty. Aiza téléphone-nao, aiza ordinateur anao? Thierry Titan. Comment gagner de l'argent.
tonga de za zegny hitanao miboaka io niany. Tsy niboaka izy. Comment gagner de l'argent. Podintsika ndraiky. Thierry Titan. Nje misy karazana vidéo maromaro dia zavantsika koa zegny safe ato fa misy vidéo nataoko comment gagner de l'argent. Izy zegny technique pour gagner de l'argent. Hitako fa hitanao izy io ty. Anao izy io technique pour gagner plus d'argent. Ohatra ka anao zegny mila technique bebe kokoa amin'ny fahazoagnany vola zegny ataoko fa ande hitandregny vidéo ty zegny anao amin'ny fotoana anao mitandregny vidéo ty zegny sianao j'aime zegny de partagenao amin'ny namanao agny zegny. Karaha zay zegny amin'igny zegny. De amin'ny éducation financière koa faharoy tsika misy migagner rehefa mahazo zegny anao mila mahay migerer amin'zegny zegny. Ary zay zegny ny ampiasanao le social media zegny entinao hianatra bebe kokoa hoe mba misy ke anao zegny manana contrôle bebe kokoa, manana fahalalagna amin'ny ara-bola de hoanana contrôle zegny anao na mampidriky na magnaboaka amin'ny ara-bola zegny. Fa ny tegna azahoagna izy malaky volaniko miinvestira mampiasa vola zegny. Faharoy eto zegny how manage money. How to manage money. Money. How to manage money. As a teenager. Ty zao raha ohatra ka anao zegny mbala tanora. Zay zao hitanao ty hoe how to manage money as a teenager. Ohatra ka anao zegny mbala tanora, karakory ariky ataonao zegny mitantam-bola zegny. The Student Guide to Personal Finance. Adulting 101. Ty zegny tsara zegny zavanao vidéon'ny zazaviavy ty. Karakory atao amin'ny fitantanam-bola zegny. Karakory atao mitantam-bola. Zegny zegny le money management. Gestion de la monnaie. Money management. Ty zegny misy olo maromaro zegny mampianatra anao hoe karakory atao mitantam-bola zegny. Safe plus que anao zao ty zegny miinvestira amina knowledge, amina connaissance fahaizagna zegny plus que anao zegny mahay maro raha hainao plus que anao zegny ho mora zegny mitady vola zegny. Safe ndrafiregnitsika amina hira isan'andra sarotry mitady vola, tsy azo andro mandry mitady vola. Tsy haiko fa koa tsy nakà ndraiky zegny ampanga amin'le ambanao am'dejeny script ambanao fa hoe mora volagniny mitady vola. Izy ka tianao ho azo raha zegny alefa miinvestira anao amin'ny dejeny script le ambanao zegny ahaizanao fa hoe karakory ariky mba mora ny mitady vola zegny. Safe za fa naregny de azo ty koa zegny magnaboaka tsikelikely aminao. Izy ka tianao zegny raha karaha ty karakory ma tianao masy ty sa karakory. Izy ka tianao zegny sy ty amaizazy amizay. Avy eo amizegny alefa misabone, avy activer notification anao. Safe mbala misy vidéo koa zegny magnaraka tsao za magnazava hoe karakory ariky how to manage money as a teenager. Mirate vidéo zegny anao de eo anao. Igny zegny tao mitantam-bola mizaha vidéo aby ty zegny anao karakory tao mitantam-bola. Ty zegny misy vidéo maromaro izy hitanao zio ty hoe raha ohatra ka anao zegny lalahy na viavy afaka zegny anao izy ka lalahy zegny anao lalahy tiako mitandrignesagna tandregny lalahy zegny anao. Fa raha ohatra ka hoe viavy tiako mitandrignesagna ty zao misy money saving tips for teenager ho an'ny tanora zegny. Safe i raha ty volaniko tsisy mampianatra à l'école zegny. Ty zao misy Wesley magnazava koa kasiky ny ara-bola. Safe Wesley zegny hitanao amin'ny lien ambany ato zegny ambana vidéo ty ato. Igny zegny ny
mitantam-bola zegny. Voalohany teo igny how to make money, faharoe zegny how to manage money, fahatelo zegny how to invest money. Karakôry zegny atao mampiasa vola. Zay zegny ny troisième point-ntsika eto, how to invest money. Karakôry zegny atao mampiasa vola. Ninakà volaniko za zatra amin'ny langue étranger, langue anglaise. Zay zegny mahatonga za tsy ndraikindraiky magnazava amin'ny tenin'ny anglais fa noho ny fitiavako antsika jiaby zegny satria anao olombelogno karaha zaha, gasy karaha zaha, makôla karaha zaha, tavaratra karaha zaha, gasy mipetraka Madagasikara karaha zaha, nianatra tabarika 5 karaha zaha. Tiako zegny anao satria namako anao. De andrasako fo zegny anao satria raha ty tsy ampianarigna à l'école volaniko fa anjaran'ilay magnano recherche mahita izy. Ke anao zao ty zegny nitady nitandregny de nahita. Ty zao misy magnazava hoe 5 ways to grow your money. Izy magnazava zao tsy haiko magnangy ty zazaviavy ty magnazava hoe ty zegny misy karazany base 5 zegny entinao mampitombo volanao zegny amin'ny 2021 for beginners. Ohatra ka anao zao ty zegny mbala amin'ny voalohany andeha ampiasa vola zegny, ino aby zegny raha tokony ho fantatranao de mitandregna vidéo ty zegny anao amin'ny zazaviavy magnazava raha ty. De ty koa zegny downlock volaniko izy magnazava ka hoe how to invest your money in your 20s. Raha ohatra ka anao zao ty zegny mbala agnatin'ny 20 ans, ty zao vidéo tsara zavanao koa hoe how to invest your money in your 20s. Ty zegny conseil donc fa hainao zegny azovy downlock, izy ka tsy hainao azovy downlock zegny tadiava agny rechercheava hoe azovy downlock. Olo mpanambola zegny magnazava raha ty. Karaha zay zegny izy de afaka koa zegny anao mianatra amin'ny Robert Kiyosaki izy nivolaniko teo igny satria Robert Kiyosaki zegny somary hafahafa kely zegny fomba fampianaragna ngiahy fa tsy azoko fa hoe nanako ino araka natonga izy nanana filôzofia hoe filôzofian'ny Robert Kiyosaki zegny anao mila midrikitrôsa zegny anao avy eo eky, mitrôsa zegny anao avy eo eky malakilaky ho mpanambola zegny. Izy zao ato magnazava how to use debt, trôsa zegny debt, or use debt to be rich. To be rich. Temos que Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki. Satria zay mihitsy agnazavan'ny Robert Kiyosaki izy hoe izy zao ty taoko fahitanao izy zao ty The Rich Dad izy magnazava eto or use debt izy zao ty how the rich use debt and taxes. Ito zegny izy magnazava hoe karakôry ariky ny ampiasanao ny trôsa ndraiky agnifanao ny tax zegny. Izy eto how debt can generate income. Ito zegny Robert Kiyosaki magnazava aminao hoe anao ato zegny Robert Kiyosaki magnazava aminao hoe karakôry ariky ny angalanao le trôsa avy eo eky ampitomboanao volanao, miteraka vola zegny anao avy eo de ho lasa mpanambola zegny. Izy zao eto magnazava amin'ny real estate, izy eto magnazava amin'ny fagnampodiananao ny how to pay back your debt the fast way. Ito zegny Robert Kiyosaki magnampagnaminao ka hoe karakôry ariky ny agnampodiananao trôsanao malakilaky amin'ny fotoana faran'izay malaky zegny. Donc zegny ataoko fa tandregny tsara anao tamin'ny vidéo niany igny. Ny raha azoko zegny mahakasiky ny éducation financière zegny anao mila magnano investissement, izy koa mila
fast way volagnin Robert Kiyosaki hoe fast way satria tsika jiaby zao ty mila raha malakilaky. The fast way satria the fast way hitako zao misy le ambany eto Leny Wesley io andeha mpianatra anao ndraiky tekniky jiaby zegny entinao mampiteraka vola malakilaky zegny amin'ny social media na koa hoe amin'ny fiainagna andavanandra zegny. Ataoko fantandregna anao teo igny izy ka tianao zegny raha nazavaiko teo igny atokisako anao agnambela commentaire agnontany amin'ny raha mbala tsy mazava, atokisako anao agnamia zemo ary atokisako koa zegny anao irasy vidéo ty amin'ny namanao izy mivolaniko igny zegny plus que anao zegny miabonné agnatin'ny chaîne ty ato plus que za zegny magnamia contenu aveo zegny azadigna midriky amin'ny notification karaha ty zegny mba misy zegny tsy miraté vidéo zegny anao. Ohatra ataoko zao ty zegny za mianatra amin'ny flipsement tamin'ny voalohany de niactiveko hoe ny izy ty bouton naka safià za teo zegny tsisy olo nagnirika za fô haiko zegny za mila de ataoko zegny le raha safià za mila karaha zay zegny izy ajanontsika eo izy amagnaraka antsika magnano misimisy mbala niavanao Thierry ty tany zegny ty ampisy fandriam-pahalemagna ndraiky fitiavagna ho an'izay olo mba rêveur entrepreneur olo mba misy tanjogno amin'ny fiainagna. Izy volagny Wesley igny tsy ny raha tegna tianao ho azo no azonao fa ny raha apetrakanao sarisary an-tsaignanao. Ok, tiako hoe zegny ino raha saritsary agnaty saigninao nagnoloagna ny vidéo nazavaiko teo igny amagnaraka antsika magnano misimisy. Peace and love.